K'awꞈ caˉ leh le teˇ law le teˇ geh k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ leh awˬ hehˆ puiˉ hehˆ hk'aw lo mvuhˬ tawˆ ve le mvuhˬ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ jaˇ, caˇ tuˬ ve mvuhˬ kaꞈ cawˬ le, caˇ maˇ hpehꞈ leh awˬ tawꞈ ma hehˇ ve mvuhˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˬ g'awˆ caˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le, mvuhˬ g'awˆ caˇ leh mvuhˬ tawꞈ leh chi hk'awꞈ paˉ awˬ kaꞈ chaw kaꞈ suh awˬ lawn le naˬ kaꞈ naˬ ve ceˇ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ chi teˇ ceuˬ lehˬ hehˆ puiˉ hk'aw caˇ tuˬ dawˬ tuˬ peh jaˇ k'oˆ ma mvuhˇ yeˬ laˬ k'o, naˉ le vaˇ tuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve yoˬ. Awˬ fuiˉ a naˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ ve hkui tcuhˉ k'o naˬ ve โรคเกาต์ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chaw vaˇ tuˇ caˇ maˇ hpehꞈ mehˍ. Caˇ law k'o lehˬ teˇ hkui tiˉ kaꞈ le hk'a jaweh k'ai ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo maˇ chehˇ sha puiˉ ve le awˬ fuiˉ a naˬ maˇ k'oˆ โรคเกาต์ k'oˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ ve a naˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o, vaˇ tuˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ jaw k'ai mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ vaˇ tuˇ chi le caˇ mehˍ jaˇ k'oˆ ma le, caˇ mehˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon hk'e ma maˇ cawˬ law mehˍ le vaˇ tuˇ. A ma te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mehˍ vaˇ tuˇ k'oˆ ve leh ceˇ le, a ma te caˇ tuˬ maˇ k'oˆ ve leh ceˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ tawˇ hkawˇ yehˇ a laˇ ve le. Ngaˬ hui chaw hkawˇ nawˇ la kaꞈ vaˇ tuˇ teˇ kuˬ a laˇ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve, a ma te caˇ tuˬ maˇ k'oˆ ve leh vaˇ tuˬ maˇ heˆ ve awˬ caˇ tuˬ law le. Le chaw mawˇ awˬ meh meh a laˇ ve le. Teˇ g'aˇ laˬ le, yaˇ te co e le hk'e k'o, jaꞈ hawˉ ma le, jaꞈ hawˉ ma k'oˆ ve le chi beuꞈ teˇ k'o awˬ meh a tcuhˉ kuˬ daꞈ la awˬ lawn le. Jaꞈ hawˉ ma chaw mawˇ teˇ co e htaˇ law k'o jaꞈ hk'ehˇ nyuˬ k'oˆ laˇ ve ceˇ, jaꞈ hk'ehˇ nyuˬ meh ve ceˇ, kuˬ ve ceˇ. A ma te leh hk'e kuˬ ve le k'oˆ k'o, jaꞈ hk'ehˇ nyuˬ chaw awˬ piꞈ chaw nyuˬ ve ceˇ k'oˆ ma hk'e hk'e le le. Hk'e te leh jaꞈ hk'ehˇ nyuˬ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh a ma te awˬ piꞈ hk'e taw nyuˬ kaꞈ caˇ ve leh k'oˆ ve le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi beuꞈ law k'o le. Hk'e k'o teˇ heˍ leh le, oˇ ve k'awꞈ cawˬ heˍ k'oˆ ma le, a ma k'oˆ le tcuh cuˉ suhˍ k'oˆ mawˬ le. Naˍ saˍ ve tawˇ hkawˇ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ htaˇ chaw mawˇ teˇ co e kuˬ laˬ ve awˬ hpuiˇ cha cu nyi suhˍ k'oˆ ve le, กระเจี๊ยบ htaꞈ k'oˆ ve naˉ le, a lo awˬ meh maˇ daꞈ le. Hk'e k'o teˇ heˍ leh le, ngawˆ k'oˆ ve le, iˉ shiˍ naˉ caˇ tuˬ ve ngawˆ le awˬ mvuhˇ buiˇ suhˍ k'oˆ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ htaˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ kuˬ daꞈ laˬ ve awˬ a pi cha mvuhˇ buiˇ suhˍ k'oˆ ve ceˇ. A, chi ve awˬ tawˇ hkawˇ maˇ daꞈ naˉ le, awˬ luˉ awˬ shaˉ htehˍ k'ai ve law. Hk'e k'o ngaˬ hui tawˇ hkawˇ naˍ saˍ ve hkawˇ le chaw mawˇ a maˇ gaˬ e tuˬ naˉ le, naˍ saˍ lehˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ mvuhˇ buiˇ suhˍ ceh kuˬ kaꞈ pehˇ awˬ mehˍ le. Naˍ saˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ yehˇ le awˬ lawn k'o, chi hk'e te k'oˆ ve law k'o maˇ naˍ saˍ naˉ le, chaw mawˇ awˬ pon chaw mawˇ a kaꞈ gaˬ ve le. Hk'e k'o chaw mawˇ a maˇ shawˍ maˇ caˆ ve hk'e le k'ai ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ tawˇ a le awˬ mvuhˇ buiˇ suhˍ ceh k'oˆ k'o pehˇ awˬ le awˬ lawn k'o awˬ ho awˬ ha chi awˬ mvuhˇ buiˇ ehˍ k'ai leh naˉ le awˬ mvuhˇ buiˇ suhˍ meh ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ha lehˬ tuˬ naˉ uˉ teˇ hpaˍ kaꞈ te maˍ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o teˇ heˍ leh le, heh puiˉ heh hk'aw lo mvuhˬ g'awˆ caˇ ve kaꞈ le shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Heh puiˉ hk'aw loꞈ e vuiˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw k'awꞈ laˇ kuiˬ caˇ maˇ g'a ve le chaw kaꞈ mehˇ ve kaꞈ sa taˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh aˉ meh haˉ le meh naˬ hkuꞈ hpawˇ ve ceuˇ caˬ ประธาน kaꞈ awˬ ha kaꞈ htawnˍ feu laˇ leh tawˇ kaꞈ yaw feu laˇ ve yoˬ. Peuˬ laˇ ve le teˇ suhˉ nyi suhˉ gaˬ awˬ mehˍ le a pi meh naˬ hkuꞈ hpawˇ ve a pi chaw mawˇ a pi naˬ sehˉ k'oˆ ve ceˇ le suhˍ chi suhˍ hk'awꞈ gaˬ ve ceˇ k'oˆ ma mehˇ ve teˇ chi sehˆ nyi gaˬ awˬ ceˇ aˉ nyi htaˇ htaꞈ shawˍ ve law k'o, hk'e te leh aˉ nyi htaˇ chaw le yawˇ hui hk'aˆ hk'aw chaw hkawꞈ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw heh puiˉ heh hk'aw lo shaˍ g'aꞈ caˇ e ve le ca caˇ dawˬ ca caˇ g'aꞈ caˇ e ve naˉ le heh puiˉ hk'aw le suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi gaˬ laˇ k'o awˬ lawn k'o suhˉ nyi law k'o maˇ oˬ ve ngaˬ hui aˉ hk'aw chehˇ leh bon yawˬ k'ai ve le bon yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o, hk'e te leh a pi chi teˇ g'aˇ mehˇ a ve teˇ chi sehˆ nyi gaˬ awˬ ceˇ mehˍ le peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ kaꞈ laiˉ pawˆ paˇ oˬ ve yoˬ le a pi mehˇ ve a shu teˇ g'aˇ mawˬ k'o awˬ viˉ awˬ nyi a tcuhˉ caˇ daꞈ k'awꞈ la ceˇ k'oˆ leh le a pi meh naˬ hkuꞈ hpawˇ chehˇ ve naˉ. Hk'e te leh le aˉ nyi htaˇ mawˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ teꞈ teꞈ maˇ heˆ lawˬ ceˇ suhˉ cehˬ hkuiˉ puiˍ awˬ paˍ suh laˇ ve ceˇ mehˍ le awˬ ha htawnˍ feu laˇ ve a loˬ aˉ meh aˉ ngaˬ kaꞈ nyi ma hk'aw awˬ g'aˇ nyuˇ ehˍ k'ai laˇ ve le chaw yaˇ mehˍ le chaw yaˇ ve a shaꞈ meh hk'e ceh law le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˉ g'awˬ htaˇ ceh tiˉ le ngaˬ hui beuꞈ puiˉ naˬ puiˉ ve, yaꞈ hk'aˇ neˇ hui shaˉ maˇ g'awˬ laˇ k'o a shaꞈ leh k'ai laˇ k'o le neˇ hui kaꞈ suhˆ hpuiˇ tuˇ jiꞈ hk'e liˇ ceh ve law le naˬ ve nyi ma naˬ ve maˇ k'oˆ le naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shiˍ-oˬ naˉ le hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a pi chi teˇ g'aˇ yawˇ heh puiˉ hk'aw loꞈ e vuiˇ jaˇ law ceˇ k'oˆ ma hk'e te leh k'awꞈ la kuiˬ ca maˇ g'a leh yawˇ hk'aˇ yawˇ suhˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ awˬ paˍ suh law ceˇ le awˬ piꞈ kaꞈ nyuˬ jaˇ awˬ law ceˇ teˇ chi sehˆ nyi gaˬ-oˬ ve le teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ yawˇ htaꞈ g'aꞈ hpfuhˇ g'aꞈ ca maˇ mawˬ ve le hk'e te leh aˉ nyi htaˇ yawˇ hui meh naˬ hkuꞈ chaw le yawˇ hui hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ hehˆ puiˉ hk'awꞈ ca caˇ g'aꞈ caˇ e leh le mawˬ ve ceˇ. Le teˇ naꞈ htaˇ k'o, aˬ ma lehˉ dawˇ ve ceˇ le, nyi nyi k'o chaw a shuˍ a k'oˆ daꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ paˇ k'awꞈ k'ai leh le aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ k'awꞈ te leh mehˆ hpfuhˇ k'awꞈ nyi leh a pi mehˉ a ve oˇ ve teˇ g'aˇ lawˬ ceˇ mehˍ le. Hehˆ puiˉ hk'awꞈ suhˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ paˍ suh laˇ ve ceˇ le, kuiˇ kaꞈ kuiˇ awˬ lawn ceˇ a loˬ. Haꞈ k'aˉ caꞈ le, yawˇ a shaꞈ leh ve teˇ yanˇ htaˇ shaˉ leh htaˇ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a mawˬ le, awˬ yaˇ awˬ duˬ kaꞈ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ le suhˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ g'a paˍ suh ve a loˬ. Nyi ma hk'aw le, haꞈ k'aˉ jaˇ le g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le chaw yaˇ kaꞈ, chaw yaˇ ve awˬ bon naˉ le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ hpaˍ law k'o awˬ bon chi hk'e g'a, teˇ hpaˍ k'o awˬ bon oˇ hk'e g'a le maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ ga daꞈ mehˍ. Tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ htaꞈ pa taw nyi ma naˬ tuˬ, nyi ma zuhˆ daꞈ tuˬ le venˇbaˆ taˍ tuˬ ve le awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi ma hk'aw taˇ cawˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ lehˬ teˇ nyi law, teˇ nyi gaˬ law k'o lehˬ le suh ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ maˇ g'a. Nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ g'a k'ai tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ a shu g'awˇ lawˉ g'a k'ai naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve lehˬ co co taiˍ taiˍ chehˇ ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ leh le daꞈ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ teˇ hpaˍ yehˇ leh nyi ma awˬ g'aˇ g'a tuˬ le, awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ te piˇ daꞈ sheˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ka laˇ ve yoˬ.